Hay una tormenta que aparece todos los días a la misma hora. En las Islas Tiwi, cerca de Australia, existe una tormenta eléctrica tan puntual que podría servirte de alarma. Héctor, el convector. ¿Y cómo se forma? La brisa marina choca contra las montañas de la isla, el aire sube, se enfría y se crea una tormenta de hasta 19 kilómetros de altura, llegando a la estratosfera. Esto sucede de septiembre a marzo todos los días a las 3 de la tarde. Es tan estable que en los años 40 los pilotos de la Segunda Guerra Mundial usaban a Héctor como punto de referencia a sus vuelos por la zona. Desde los 80, Héctor es una mina para que los meteorólogos puedan investigar la formación de rayos y corrientes ascendentes, ya que normalmente las tormentas son mucho más impredecibles.